ben Avrupa Tabakları'nın sizin de silitronları benim silitron sizin babam ваши институты мне сделали свой свой писатель России, заслуженно работать культуры в Бурятии, и мы на утро на ней надо тут полный путь его лотя он там тут у меня когда не бал уделен там дали сарая и вот там там салам купил салам купил только ли чугун чуда да теперь ты не да, круто. Сейчас мы тут были, я на вот так, хуже мы ушел на вот. Урвин заме, утне жа, ундр даваны шутым мургие, саган далгля, сержиме дежа, саган вото, утн мургие, тапталга, крипе помню. Саган сетхил, саган хутыл, сагай сурян, нандин кутыл, сарюм мургу, Улзый гургу, саган кутыл, саган кутыл. Замбет гүлхэм байдыл хуйылғын, залыға алын жынну тұрына, жүкте гэшін сағай ирвиса, жүгур долар жындырын хуантына. Саган сычыл, саган кутыл, сағай сөрян, нандын кутыл, сарым ургу, улзый ургу, Саған күтім, саған күтім. Қалың қалғын бүлшірдері, Хеймұрын мәңілдің шетіна, Бойын жарғу, ұршағын мүті, Бұрханы шығу, әлің едіна. Саған болып, оғымны, Сөлміп тұңғылға шамны, Саған күтім, оғамны, Ажуғым бұрханы, орымны. Саған күтім, Саған күтіл, сағай сұран, нәңдің күтіл, сарың ұрғыл, ұлзы ұрғыл, саған күтіл, саған күтіл.